Salut et bienvenue dans le audiobook de Journey of a Broken Hearted, qui est mon deuxième recueil de poèmes. Avant la lecture de chaque poème, il y aura une citation introductive que vous connaissez peut-être ou que vous découvrirez. Et le but de ces citations, c'est qu'elles représentent un peu l'idée générale du texte. Donc top, on va y aller. Tout le monde dit que l'amour fait mal, mais c'est faux. La solitude fait mal. Se faire rejeter fait mal. Perdre quelqu'un fait mal. Liam Neeson. Ce recueil, je l'ai écrit à la mémoire de mon vaillant, notre ange gardien depuis là-haut, Joël Suleiman Jai. Je t'aime, nous t'aimons et ce sera pour toujours, parce que la mort n'arrête pas l'amour. Tu sais, on dit toujours que les meilleurs partent en premier. Moi, je déteste cette phrase. Quand je te regarde, je me dis qu'elle est trop vraie. Il y a tellement de choses qu'on n'a pas fait ensemble. À peine le temps de les crapoter que nos projets sont déjà en cendres. Cher ange gardien, déjà quelques mois que tu es parti et on ne s'y fait toujours pas. Pour se consoler, on s'est dit que tu plaides nos causes dans l'au-delà. Quelques mois que tu as été arraché à notre affection. Les anges nous trouvaient indignes d'une telle bénédiction. On le savait déjà, mais on réalise à quel point ta compagnie est inestimable. Tu es si proche de la perfection, tu avais tout d'une fable. Mais tu es bien réel, et tu restes notre Joël, l'homme de la deuxième mi-temps, l'étoile la plus scintillante du ciel. Comme tu peux le voir, ton départ a ressoudé le groupe. J'espère que tu es fier de voir tes soldats ne former qu'une seule troupe. On ne cesse de nous dire de faire notre deuil et de rester fort. On répond avec le sourire pour leur épargner l'envers du décor. Ce n'est pas l'envie qui manque, mais la routine n'a rien de consolatrice. Mon cœur a certes du vécu, mais ton départ y a laissé la plus profonde des cicatrices. Je n'ai pas la force de faire semblant que les choses vont mieux. Je gère mieux certains jours que d'autres et je fais du temps mon meilleur allié. J'ai souvent le moral en dents de scie et je sens mon cœur remplir ma poitrine. Des pleurs à en avoir, des migraines qu'on ne soigne pas à coups d'aspirine. Tu me manques et j'ai envie de le crier à la face du monde. Ce monde qui t'a arraché à notre affection en une fraction de seconde. Le ciel a pris un coup d'éclat depuis le 21 décembre passé. Je me demande bien quel type de mission urbaine tu es en train d'y mener. Je ferai l'effort de rester fort, il paraît que c'est ce que tu aurais voulu. Ce que je veux moi, c'est de me réveiller et voir que tu n'es jamais parti. Les meilleurs partent avant, mais ce n'était pas à ton tour. Se protéger de l'amour, ce n'est pas vivre, c'est se condamner. For the broken hearted. J'espère que mon avis est le bienvenu parce que je m'apprête à le donner. Je sais aussi que l'amour n'y est pas allé de main morte pour te dégoûter. Mais pour l'amoureuse de l'amour que tu es, je vais me donner la peine de ressusciter ton intérêt. C'est dur d'avancer et de faire fi du passé. Remettre mon cœur à nu, quel aveu de naïveté. Tu t'es promis de le protéger pour que plus jamais on ne l'atteigne. Parce que tous les précédents occupants se sont liés de complot contre l'enseigne. J'aimerais que tu te redonnes le droit d'être celle pour qui un homme se tracasse, celle avec qui on se sent capable de faire face. Dans ton jargon, je t'aime est devenu une menace. Tu vois rouge et tu convoques ta maladresse pour remettre le bonhomme à sa place. Je comprends tes inquiétudes et je ne sais pas s'il les effacera. Mais ma certitude, c'est que sans essayer, on ne saura pas. Prends le risque de lui faire la faveur d'être celui avec qui tu partageras tes baisers de minuit. Tu mérites d'être célébrée et de faire ta capricieuse. Ne veux-tu plus expérimenter l'euphorie d'être amoureuse? My dear, find what you love and let it kill you. Let it drain you of your all. Let it cling into your back and weight you down into eventual nothingness. Let it kill you and let it devour your remains. For all things will kill you, both slowly and fastly. But it's much better to be killed by a lover. Charles Bukowski. What is love? Il y a autant de définitions de l'amour qu'il y a de cœurs qui battent dans le monde. Très peu l'expérimentent parce que l'amour ce n'est pas fait pour tout le monde. On ne va pas se mentir, on ne finira pas tous avec la bonne personne. Cette personne qu'on veut aussi évidente qu'un hiver après l'automne. Ce qui autant devait être le sens de nos vies est aujourd'hui source d'effroi. Ce n'est clairement pas la faute à pas de chance, il y a un peu de toi et de moi.
On le veut doux, agréable, confortable et sincère, sans vouloir construire l'appareil pour notre âme sœur. Loin d'être de tout repos, c'est une montagne russe d'émotions. Faites fi du titre trompeur, à chacun de donner à l'amour une définition. Pour moi, c'est une histoire de je t'aime un peu, beaucoup et plus du tout. Les histoires d'amour commencent pareil et les plus chanceux se passent la corde au cou. Certains connaîtront le grand amour, le reste le vivra à travers eux. Soyez donc heureux pour nous donner l'exemple, chers amoureux. Let it hurt until it can't hurt anymore. On sait, mais on fait. Il paraît que les blessures finissent toujours par guérir. On le sait tous et on a beaucoup plus hâte que vous d'en finir. Mais on vous serait reconnaissant d'arrêter de nous le rappeler. Le rappel profite certes aux croyants, mais rassurez-vous, on n'a rien oublié. Les émotions ne sont pas des choses qu'on maîtrise toujours. Et ce n'est pas par plaisir qu'on met nos cœurs à la merci de ces vautours. On revient d'une croisière qui ne s'est pas terminée sur une bonne note. N'empêche, d'ici quelque temps, on trouvera à cet organe vital un nouvel hôte. Qui nous sortira peut-être du gouffre ou nous y renforcera encore plus. Et qui, comme les précédents, s'en ira en faisant mine d'étouffer son rictus. Mais avant, on espère secrètement le retour du dernier occupant des lieux. Peu importe le risque, du moment où sa présence nous fait nous sentir mieux. Tout ceci n'est qu'une illusion pour vous, mais nous fait vivre un temps soit peu. Je rêve du jour où on commettra tous la bêtise de tomber amoureux. Que vous aussi vous soyez pris dans les mailles du filet, et qu'aucune stratégie ne vous permette de vous faufiler. Ne me méprenez pas, je ne condamne pas votre empathie. C'est normal qu'un être cher est tourné en bourrique de se faire du souci. Mais vous conviendrez avec moi qu'aviser un enfant face au danger qu'est le feu ne sera jamais aussi instructif que s'il se brûle et récolte quelques bleus. I know we weren't perfect, but I have never felt this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay, now that I'm gone. Because you didn't mean what you wrote in that song about me. Because you said forever, no, I drive alone past your street. Once upon a pinky promise. Pas de moi sans toi, pas de toi sans moi, c'était notre promesse du début. Quand je relis ces mots, celle que je chérissais autrefois ne m'inspire que du dégoût. Après l'amour, ce n'est pas la guerre. Ça, c'est à condition de ne pas avoir été déçu. Me préparer à poser le genou à terre et formuler le vœu d'être le meilleur des époux. Pendant tout ce temps, tu savais que je n'étais qu'un pansement et que dès qu'il reviendrait toquer à ta porte, tu lui ouvrirais bêtement. Le temps et ma présence ont dû tronquer tes souvenirs. Ceux que tu avais troqués pour qu'ensemble on s'assure un meilleur avenir. Ça me fend le cœur de te voir retirer les fondations de notre beau château. Tout compte fait, je n'aurais peut-être pas dû te hisser si haut. N'empêche, je préfère quand même les regrets aux remords. Ça peut sonner comme de la naïveté, mais mon vase reste à ras-bord. Aucune goutte ne l'a jusque-là fait déborder. Tu quittes un navire qui était sur le point d'accoster. Dès que le projet devenait trop ambitieux, tu as fui. Voilà le résumé de tes aveux. Il faut beaucoup de courage pour aimer les femmes marquées par le passé. Celles qui ont un fort caractère, mais un bon cœur. Il faut beaucoup d'amour pour soigner les blessures et les désillusions. Mais par-dessus tout, il faut être intelligent. Parce qu'elles sont si matures et si expérimentées qu'elles ne croient plus à ce qu'elles ressentent, mais plutôt à ce que vous êtes prêt à faire pour elles. Walter Rizzo. Comment te dire ? Il n'y a rien que je puisse dire que tu n'as pas entendu auparavant. Il me faudra sortir des sentiers battus si je veux espérer devenir ton amant. Je me demande ce que je peux bien faire autrement pour te prouver la sincérité de mes sentiments. Je devrais juste les prouver sans les déclamer et te laisser t'en rendre compte à travers la flamme que tu verras brûler. Ça me semble être un bon plan, mais il est en même temps vide de sens. C'est la nostalgie des périodes où nous n'étions remplis que d'innocence. Une innocence qui nous faisait croire aveuglément en l'amour, qui faisait qu'on chérissait chaque « je t'aime », même si on en recevait 3024 par jour. Une innocence que nos expériences ont fait disparaître. Avec le temps, c'est de la méfiance que nos cœurs font naître. Te promettre que je ferai la guerre à tes côtés ne serait pas assez. Rien ne te garantit que je ne serai pas amnésique face à l'adversité.
L'être humain a les promesses trop faciles. Et à force de ne pas les tenir, sa parole en est devenue trop fragile. Mais chaque fois que tu t'entêteras à douter de nous, je me démènerai à te montrer que j'en vaux le coup. Ne te gêne pas de m'enivrer comme le fait si bien Morphée, pour qu'à jamais dans tes bras, je puisse me prélasser. Saying if we are supposed to be together it will happen is absolutely bullshit. This shit isn't the fate of happiness, it's a damn choice that you make every damn day. Tutoyons les étoiles. De prime abord, tout avait l'air de nous éloigner. Mais je suis du genre, la logique est faite pour être défiée. La nature ne fait pas bien les choses, la nature fait ce qui lui passe par la tête. Et tant qu'on la laissera faire, elle nous plumera comme de jolies alouettes. Aux mêmes causes, les mêmes effets. Peu importe leur nombre, c'est avec toi que je veux passer le reste de mes étés. Au lieu de juste te promettre un conte de fées, je t'emmènerai là où les humains donnent vie à leurs souhaits. Je te promets que ça va bien se passer. Comment je sais? Pour dire vrai, j'en ai aucune idée. Mais tu es là. Et pour moi, c'est largement suffisant. Un, deux, trois, amour. Faisons fi de tout ce qui nous entoure. Les meilleurs moments sont toujours ceux où on se tourne autour. Dès que les choses se concrétisent, les efforts baissent. On a trop entendu ce narratif, il est temps que ça cesse. Et si pour une fois on faisait le pari de se rendre heureux, je parierais ma vie et toi la tienne, quelle mise dangereuse. Notre responsabilité à tous les deux est dès lors engagée, et tirer de son côté n'est aucunement la tactique à adopter. On se donnera du mal à trouver un équilibre parfait. Je calquerai mon bonheur sur le tien pour qu'il ne fasse qu'un. It's been a month. Parce que faire des exceptions fait aussi partie de la règle. Merci d'avoir été mon as de trèfle. J'écris ce texte à l'encre bleue parce qu'il est unique. Fais fi des ratures, ça rend le texte authentique. J'ai intérêt à me dépêcher avant que Pierrot ne se lance à ma recherche. D'ailleurs, il me faut retremper cette plume avant qu'elle ne sèche. Je soigne mes mots et mon récit car c'est de toi qu'il s'agit. Ma personne, mon bras droit, ma meilleure amie. C'est vrai que sans toi, je respirerais toujours. Mais mes journées perdraient en saveur et n'auraient pas le même goût. Si je l'écris au lieu de le dire, c'est aussi pour contourner ta censure. Je pèse bien mes mots. Quand je parle de toi, je t'assure. Fais donc taire cette voix qui te chuchote que j'en fais trop. Qu'est-ce qu'elle en sait de toutes les batailles que tu mènes avec moi dans le bando? Si je te connais aussi bien que je le crois, cette dernière phrase t'a fait sourire. J'entends ton fameux « Jerry, tu es bête », mais elle est un timide fou rire. Je prie que ce soit le pire état dans lequel je puisse te mettre. Te rendre heureuse, c'est ma façon de m'acquitter de ma dette. Fais-moi une faveur, permets-moi de t'aimer. Je m'interdis d'abuser de ta vulnérabilité. Tu mérites mieux, qu'elle lâche à Dieu. J'ai commis la même erreur que mes frères auparavant. Je suis tombé dans la lâcheté de ceux de mon rang. Et comme nombreux avant moi, j'ai exhibé le fameux « tu mérites mieux ». N'y vois pas de la bienveillance, c'est le plus lâche des adieux. J'ai éveillé ton amour sans aucune intention de le combler. Je mets fin à cette partie parce que le vent est en train de tourner. Le plus dur, c'est de savoir qu'il tourne en ta faveur. Les rôles s'échangent et mon intérêt actuel est loin d'être un leurre. Mais tout ceci n'arrive que trop tard. Le scénario m'est familier, retour à la case départ. À trop regarder par-dessus bord, je t'ai perdu. Et cette énième bourde ne garantit pas que la leçon est sue. Ça ira mieux demain. Ça ira mieux demain parce que demain ne nous est pas promis. Et surtout parce que je ne t'ai pas encore connu. Ça ira mieux demain parce que c'est dur de faire pire qu'hier. Et qu'entre hier et aujourd'hui, j'ai déjà expérimenté une petite lueur. Ça ira mieux demain parce que j'ai envie d'y croire. Et si ça n'arrive pas, ce ne sera pas ma faute à moi. Ça ira mieux demain parce que je ne perds rien à essayer. Et tant que le soleil se lèvera, je recommencerai. Ça ira mieux demain parce que le vent qui souffle me le chuchote à l'oreille. Et je lui fais confiance. J'espère que vous ferez pareil. Le pardon, ça ne marche que dans le cas où les gens tirent des leçons de ce qu'ils ont fait. Jusqu'à ce que ce soit à la mort de nous séparer ou au paradis de nous unir, on s'était juré fidélité dans le meilleur comme dans le pire. Tu as trahi cette promesse en invitant une autre dans ton lit.
mais tu étais déjà fautif dès le moment où tu lui as souri. Cet échange chaleureux n'avait rien de courtois. Il était lourd de sens et marquait le début de votre histoire. Une histoire que tu ne t'es pas gêné de vivre aux dépens de la nôtre. Tu prenais même un plaisir fou à te prélasser dans les bras de cet autre. J'ai essayé de mettre des mots sur mon ressenti, mais je n'ai pas pu. Et si je ne faisais plus ton bonheur, tu aurais pu opter pour la rupture. Ça m'aurait bien sûr peiné qu'un beau jour tu t'en ailles, mais je préfère de loin cela à voir ma vie conjugale exhibée comme du bétail. Ce qui est loin d'être juste parce que tu es le seul fautif. Mais comme toujours, c'est la faute de la femme sûrement très peu affective. La culpabilité que je traîne n'a pas lieu d'être, et tu sais autant que moi que c'est ton égoïsme qui a créé mon mal-être. L'infidélité est si monnaie courante qu'il est insensé de s'en plaindre. À ce rythme, le mariage serait une anarchie où toutes les règles peuvent être enfreintes. Je voulais désespérément guérir les autres de leurs blessures pour me rassurer et me dire qu'un jour je serai les autres et je guérirai à mon tour. Allô Houston, we have a problem. J'ai largement de quoi être fier de moi, mais ce n'est pas le sentiment le plus présent au fin fond de ma mémoire. Au contraire, j'angoisse un peu et je stresse beaucoup. D'ailleurs là, tout de suite, j'ai envie de chialer un bon coup. Je peux me le permettre vu que je suis dans le secret de ma solitude. Et si je préfère être entouré, c'est justement pour ne pas en prendre l'habitude. Tout comme vous, je connais des hauts et des bas, mais d'une personne à l'autre, la tendance diffère hélas. Je croyais lui avoir trouvé un remède, mais elle revient encore. Pour faire face à ma mélancolie, j'ai besoin de renfort. Tout le monde n'est pas remplaçable, certains laissent un grand vide. Et même si de valeureux jardiniers prennent leur place, la terre n'en reste pas moins aride. Pourtant, je passe mes journées à crier à l'aide. Je m'égosille jusqu'à ce que ma voix se perde. Regard circulaire, mais je ne vois personne autour. De deux choses l'une, soit je suis aveugle, ou c'est vous qui êtes sourd. S'il est vrai que le salut est personnel, je devine que la peine l'est aussi. Mais tu connais ma position, je préfère la jouer collectif. Et s'il faut vraiment que je porte ma croix et que je sois mon propre messie, j'espère que je n'en fais pas trop en demandant une passe décisive. Une femme, des fois, je me dis que c'est la plus grosse arnaque de la vie d'un homme. Certains disent qu'une d'elles un jour viendra éclairer mon ombre. Soprano. Comme une bouteille à la mer. J'ai perdu le compte de mes bouteilles à la mer et me revoilà embouteillé ce qu'au quotidien je dois taire. Tu étais là, à contempler le ciel pour je ne sais quelle raison. Et ma bouteille a préféré voyager vers toi que d'aller se perdre à l'horizon. Comme si tu n'attendais que ça, tu t'en es saisi. Tu as l'habitude d'être celle auprès de qui on se plaint de la vie. La mienne est bordélique à souhait, comme tu es en train de le lire. Je ne trouve pas mon récit drôle, mais je te surprends à en rire. Il est si contagieux qu'il déclenche aussi le mien. J'aimerais t'approcher pour te remercier, mais je vais te contempler de loin. Demain, je reviendrai avec l'espoir que tu sois encore là. J'espère que d'ici là, il ne sera pas déjà trop tard. Oui, demain, parce qu'aujourd'hui, j'ai le cœur menaçant. Oh, tu pars déjà ? Je n'ai pas eu le temps de demander ton prénom. Au lieu d'y voir une invitation du ciel à t'aborder sur le moment, j'attendrai de perdre ta trace et comme toujours, je me plaindrai à coups de jurons. C'était elle. C'était elle sans l'ombre d'un doute, sinon qui d'autre aurait pu. Celle face à qui mon cœur parlait français et non en rébus. Pour elle, je me démenais comme un diable, pas question de me prendre en refus. Mais en vrai, était-elle réelle ? Mon rêve semblait si vrai, c'est un abus. Le genre de rêve dont j'espérais ne jamais devoir me réveiller. Et même si ça me coûtait une vie, ce ne serait pas un gros manque à gagner. De toute façon, si j'ouvrais les yeux, ce serait pour me lancer à sa quête. Scruter chaque visage humain jusqu'à ce que je reconnaisse le sien. Et c'est à ce moment que mon organe vital me rappelle à l'ordre. Parce qu'à force de faux espoirs, il avait fini par se distordre. Malheureusement pour lui, je prendrai encore le risque. Peu importe le prix, je me permets à nouveau ce fâcheux caprice. Dans les eaux de Nazareth. Elle a capté mon vice, du moins c'est ce qu'elle croit. Mais c'est moi qui ai capté le sien, avant qu'il ne se passe quoi que ce soit. Grand séducteur, mais ma timidité le cache bien. Gentleman, on a dit, pas le droit de se comporter en chien. Ces nombreuses déceptions font qu'elle ne croit plus en ce qu'elle ressent. Peu importe l'académie dont tu sors, à chacune de tes phrases, elle se dira que tu mens. Mais faut croire que ça contribue grandement à son charme. Une vraie tête de mule. Dieu merci, elle n'en a pas la démarche. Mais je dois lui reconnaître ceci. Malgré toute son intrépidité, elle est partisane du fait que l'amour n'est pas facultatif mais une nécessité. Memories.
C'est donc à ça que servent les souvenirs, à nous interdire l'ingratitude même après avoir vécu le pire. En mémoire des bons moments qu'on a partagés, je parlerai toujours de toi comme l'une des plus belles choses qui me soient arrivées. Parce que mine de rien, tu as été là quand je frôlais le fond, même si par la suite tu m'as poussé du haut d'un balcon. La chute n'a pas été assez forte pour me rendre amnésique. Si ton but était de me tuer, tu aurais dû opter pour une dose d'arsenic. Te souhaiter du mal irait à l'encontre de mes sentiments. Mais je ne plaiderai pas ta cause si la vie souhaite infliger un quelconque châtiment. Parce que ce serait amplement mérité et très loin d'être trop cher payé. Je sais d'où je viens et je n'y retournerai pas. Effet papillon. Il paraît que bien souvent les choses arrivent sans raison. Je trouve plus prudent de dire qu'il arrive des choses dont on ignore la raison. J'ignore si vous avez déjà entendu parler de l'effet papillon. Selon Edward Lorenz, chacune de nos actions se rejoint dans un grand tourbillon. Chaque fois que l'un d'entre nous brouille les sentiments d'un autre, celui qui après lui vient en paie souvent les frais. Le monde se porterait mieux si on faisait attention les uns aux autres. C'est quelque chose de le dire, et c'est une autre chose que de le faire. Parce que bien souvent on se convainc que personne ne mérite notre humilité. Et que si on veut s'en sortir le cœur vivant, il faut aussi jouer la carte de l'incrédulité. C'est une façon de voir les choses qui nous emmène à une bien triste fin. Parce qu'être bienveillant et courtois est maintenant dépeint comme malsain. Et comme la règle d'un jeu, c'est bien évidemment de ne pas perdre, on marche sur nos vis-à-vis sans scrupule au point de les perdre. On a tort de croire que l'amour nous rend faibles. Comme le dit Yous, c'est ceux qui n'ouvrent pas leur cœur qui sont les plus peureux. I don't regret the love I gave. They probably needed it. À donner sans compter. Les histoires d'amour connaissent aussi leurs moments de grande panique, comme cette fameuse nuit du 14 avril dans l'océan Atlantique. On s'empresse de faire de Jack l'unique sauveur héroïque, mais sans l'intervention de Rose, il serait resté menotté à bord du Titanic. Ce qui est beau avec l'amour, c'est qu'on donne sans attendre en retour. Puis chemin faisant, la roue un jour s'arrête à notre carrefour. On reçoit alors beaucoup plus qu'on avait donné, parce que même à petite dose, est toujours inestimable ce qui vient de l'être aimé. Sur ordre du Nazaréen, aimons-nous les uns les autres comme il nous a aimés. De l'amour, il faut donc toujours en donner, sans rien demander. Slim, swear on something you believe in. Queen, okay, fine, I swear on you. Happy Run. J'ignore d'où me vient ce courage si soudain. Encore moins ce qui se passe quand tu m'effleures de tes mains. Pour commencer, bonjour, je m'appelle Slim et j'étais à la recherche de l'amour. Et toi, tu es une de ces nombreuses reines qui a fermé son cœur à double tour. Après plusieurs tentatives manquées, tu acceptes enfin de me tenir compagnie. Vu comme on a fini, j'aurais peut-être dû rester loin de ta petite vie. C'est d'ailleurs pour la sauver que je nous ai mis dans ce pétrin. Pour ce qu'on est à peine qu'on doit déjà partager nos quotidiens. De mémoire, les gens ne prennent pas de tels engagements de sitôt. Coup de bol ou manque de chance, tu devras me faire de la place dans ton château. Désormais, je suis ton valeureux chevalier et toi mon ange gardienne. Et tu vois, nous sommes restés fidèles à nos poches jusqu'à ce que la mort survienne. Le voyage était périlleux, mais j'ai à peine eu le temps de m'en rendre compte. J'étais trop occupé à te voir en héroïne de 1001 contes. On aurait pu facilement concurrencer le duc d'Hastings et sa comtesse. Angle Earl pencherait plus pour Bonnie et Clyde sans leur richesse. Quoique nous n'avons besoin d'aucune comparaison pour rendre mémorable notre excursion. Je suis heureux d'avoir embrassé tes plaies et leur vulnérabilité, et de ne pas avoir tout gâché en convoquant mon inexistant ego démesuré. Je n'arrive pas à être triste pour celles et ceux qui s'attendaient à un happy end. C'était la fin pour vous, mais Queen et moi entamons juste notre happy run. I don't think anyone is ever ready, but when someone makes you feel alive again, it's kind of worth the risk. Nicky Rowe. Milirio de los Valles. Mon amour est égoïste et je me tue à te le dire. Si je t'ai choisi, c'est parce que tu m'assurais un avenir. Je ne t'ai pas choisi pour qui tu es, mais pour ce que tu fais de moi au quotidien. C'est une tâche lourde que je me suis permis de t'imposer, parce que tu as la carrure de celles qui peuvent tout faire briller. Mon bonheur dépend de toi, c'est ta mission désormais. Tout comme je m'appliquerai à être l'exécuteur de tous tes souhaits. Je t'aime pour tes conseils pleins de bon sens, et pour chacune des fois où tu as comblé mes carences. L'amour est égoïste, le mien le premier.
Je m'en réclame parce que j'aurais eu beaucoup moins de victoires sans ton épée. Pour me torturer, je t'imagine te faire la malle. Crois-moi, juste le fait d'y penser me fait atrocement mal. Il se dit que l'amitié est la meilleure fondation possible pour un mariage. Je ne vois personne d'autre que toi pour être de ce voyage. Je t'ajoute à mon équation parce que tu es la variante qui me fait atteindre le bonheur. Je suis bien stable tout seul, mais bon, ajoutons-y de la saveur. C'est tout sauf sain de te donner autant de pouvoir. En attendant ma mise sous terre, ton cœur ferait un parfait mouroir. C'est parce que je t'aime que je te donne le plein pouvoir de me détruire. Et je te fais assez confiance pour me dire que tu ne feras jamais rien pour me nuire. Et si je me permets de te dire des choses qu'on ne t'a jamais dites, c'est parce que tu me fais ressentir des choses qu'on m'a rarement fait ressentir. Que j'ai tort ou raison, seul le temps nous le dira. Tout comme mes bouteilles à la mer, à tes côtés, je perds le compte de mes eureka. Et si un jour j'arrête d'écrire, ce serait pour vivre pleinement chaque instant à tes côtés. Je veux l'aventure si unique que je ne la veux pas documenter. Truth is, everybody is going to hurt you. You just gotta find the one worth suffering for. Bob Marley. Stockholm. Le bon sens aurait voulu que de toi je me détache et que j'aille m'offrir à une autre qui chérira mieux cet héritage. Le conflit entre le cœur et la raison date d'avant ma naissance, tout comme je suis partagé entre extase et désespoir en ta présence. Je cherche le coupable ailleurs, or il me fait face. L'idée que je puisse être mon propre bourré me dérange et me glace. Si je reste prisonnier au mauvais endroit, c'est que parfois je ne fais rien contre, ou que je ne vois pas le temps filer sur le cadran de ma montre. À croire qu'on prend du plaisir à avoir le cœur maltraité. Notre attitude excuse souvent leur manque de culpabilité. Parce que des mauvais choix, on en fera toujours. Parce que sans drame, la vie est fade, monotone et sans goût. Et vu que par ici on aime les risques et les vices, on n'objectera pas à l'idée d'être un tantième agneau de sacrifice. Mea culpa. Je ne me reconnais pas dans tout ce dont tu m'accuses. J'ignore qui te rapporte ces faits, mais ils sont non avenus. Bien sûr que par le passé, j'ai fait du mal et ça plus d'une fois. Mais quand on est dos au mur, tu sais, ce n'est plus vraiment une question de choix. Nos récits mettent les projecteurs sur les manquements de la partie adverse. Et par omission, comptez les nombreuses fois où on a provoqué de grandes averses. Je ne suis pas le meilleur des hommes, et même peut-être pas celui qu'il te faut. Mais j'essaye, je fais de mon mieux. Qu'y a-t-il de plus beau? Parce que nous valons mieux. Messieurs, si j'avais toutes les réponses, je ne serais pas ici. Je serais occupé à faire rire celle avec qui j'aurais décidé de finir ma vie. Je trouve qu'à leur opposé, on ne parle pas assez de ces choses. J'aimerais nous entendre plus souvent dire, mon pote, tu devrais lui offrir ses roses. La gente féminine n'a plus de grande estime pour la nôtre. D'aucunes songent à faire leur vie sans y autoriser d'hommes. Hormis bien sûr leur père et les cieux auxquels elles sont parentées. Et si on changeait de paradigme et qu'on devenait des gentlemen désirés? Il se dit que les dames aiment être bien traitées. Mais elles ne diront pas non à un cieux qui sait incarner l'autorité. À ne pas confondre avec un tyrannique qui fait de son foyer le terrain de ses vices. Je parle d'un homme respectueux, courageux et aimable, qui saura être à leur service. Ce que je vous dépeins là ne s'applique sûrement pas à toutes les dames. Mettons un peu de sagesse dans nos verres, histoire de devenir le parfait gentleman. Pour certaines, être un prince suffit. D'autres n'en ont que faire, elles ont fini d'être leur propre messie. Mais soyons patients, attentionnés et à l'écoute. C'est encore possible de changer de narrative sans aucun doute. Make sure you always show love toward the people you care about. Life does a great job of making us mad, making us focus on work and school. I implore you to focus on love, to focus on giving value to those you care about. Sylvester McNutt. Catching Feelings. Tout ceci m'a l'air d'être du déjà vu, comme ce rêve qu'on est convaincu d'avoir déjà vécu. Je devrais me donner du répit, mais mon cœur démange, et n'attend point mon approbation pour faire le saut de l'ange. Vu que par ici on aime le risque et tout ce qui va avec, et que trop souvent on fait fi de notre statut de blanc-bec, on va se permettre une nouvelle excursion, dans des eaux qui, on l'espère, nous donneront raison. Mais si le contraire venait à arriver, ça ne changerait pas grand-chose. Depuis le temps que ça se répète, j'ai compris que ça ne serait pas souvent rose. Tout ceci, madame, pour dire que face à votre regard si perçant, je me sens en danger. I'm catching Felix for you. Dites-moi, qu'est-ce que vous en pensez?
Peut-être que je ne mérite pas de belles choses parce que je paye pour des péchés dont je ne me souviens pas. What if I was the villain? Combien prennent la peine de se poser cette question? Aurait-on peur d'aller à la rencontre de nos démons? C'est pourtant essentiel de faire cette remise en question, pour mieux se préparer aux nouvelles rencontres qui se pointent à l'horizon. Parfois le problème c'est toi et d'autres fois moi, parce qu'on ne prend pas le temps de mûrir nos choix. Et quand je fais l'économie de mes mots, ce n'est pas parce que je me lasse d'elle. J'ai juste du mal à déchiffrer ces messages à travers autant de décibels. Parfois ce n'est pas que l'on donne trop d'amour et que l'autre en donne peu. Parce que quand on aime, ce qui compte c'est juste d'être heureux. Et quand on agit sans trop prendre en considération les sentiments, on finit par se quitter parce que l'atmosphère fait de nous des gens méchants. Retenons que tout n'est pas blanc ou noir, l'indigo aussi est une couleur. Nous ne sommes pas qu'anges, il faut bien un coupable à chaque récit malheureux. Interlude. On va les faire court pour ici. Hommage à ceux qui ont décomplexé la poésie. L'homme a une béquille et des mots très équilibrés. Grand corps malade, mais jamais un esprit ne m'a autant stimulé. L'herbe est toujours plus verte ailleurs. L'herbe est toujours plus verte ailleurs parce qu'elle y est arrosée. Mais tu préfères utiliser ta réserve d'eau pour jouer les sapeurs-pompiers. Mieux vaut prévenir que guérir, et ça on l'apprend toujours à ses dépens. Et si tu penses que l'air est toujours plus verte ailleurs, tu te mens. Quant à ce jour et à cette heure, nul ne les connaît. Pas même les anges des cieux, pas même le Fils, mais seulement le Père et lui seul. Matthieu chapitre 24, verset 36. Une question de choix. Aujourd'hui, je suis allé faire mes courses. J'espérais trouver une paire à la hauteur de ma bourse. Je me suis d'abord laissé emporter par les désirs de mes yeux, mais rien qui ne formait avec mon pied un duo harmonieux. Je me rabats donc sur une autre paire qu'au début je ne considérais pas. Elle pourrait m'aller, mais pour qu'elle m'épouse mon pied, il me faudrait faire de nombreux 100 pas. Vu l'urgence de l'occasion, je n'aurai pas assez de temps pour cela. Dommage pour la paire et moi, on ne matchera pas. Et il y a cette paire que j'avais depuis le début sous le nez. Elle ne me dit pas grand-chose, mais je ne perds rien à essayer. Vous ne me croirez pas si je vous dis qu'elle me va comme un gant. Elle s'accorde à ma tenue. Oh mon Dieu, qu'elle me rend élégant. Dans nos vies amoureuses, on aura à faire des choix. Notre regard s'attachera à des gens que notre cœur rejettera. On tombera ensuite sur des personnes avec qui de prime abord le courant passe mieux et qui au fil du temps rendront notre quotidien périlleux. Certains essayeront tant bien que mal de rectifier le tir. Les moins complaisants quitteront aussitôt le navire. Retenons-nous de prendre position de sitôt. Le cœur a ses raisons et c'est loin d'être du pipeau. Mais parfois l'amour est imprévisible et surprenant. On le trouve en cette personne qui n'avait rien d'avenant. On se trahit alors en allant jusqu'à défier nos principes. Voilà pourquoi on dit qu'en amour, rien ne s'anticipe. Peu importe le groupe dans lequel vous vous retrouvez. Prenez votre amour à bras le cœur et donnez-lui toutes les chances d'exister. Aucun de nous ne sait de quoi demain sera fait. L'amour a cela de commun au Christ. L'heure de sa venue, personne ne le sait. Et que toujours triomphe l'amour. Je ne l'expérimente pas encore, mais je le vis à travers vous. Grâce à vous, j'ai appris comment tenir debout. Face à vous, je n'ai plus droit à la parole, je ne dois que tendre l'oreille. Mais je me dois de vous adresser ces quelques mots quand même. Merci de m'avoir fait vivre les coulisses de votre amour jusqu'à sa consécration. Je suis honoré d'être l'un des témoins privilégiés de votre union et de sa célébration. Que sous la protection divine, votre flamme brûle à jamais. Qu'à chaque fois que le vent soufflera, ce soit pour l'attiser. Et si la pluie tombe, qu'elle vous épargne vous et vos projets, à moins que ça ne soit pour les arroser. Vous vous êtes trouvés et nul ne peut dire mieux. Que la suite de votre aventure ne soit que mielleuse. Que votre quotidien ne soit fait que de beaux récits et de belles leçons. Vous vous reconnaîtrez, je n'ai nul besoin de citer vos deux prénoms. Love is always the answer. L'un des mots de notre génération, c'est qu'on a très tôt perdu foi en la magie de l'amour. Mais j'ai la chance de le vivre à travers les flammes d'autrui en attendant mon tour. Merci à Hawa et Omar pour avoir bravé la distance et le temps. Aucun obstacle n'était de taille à faire de vous un couple intermittent. Quand je pense à Barthélemy et Eulalie, je comprends pourquoi on dit que le mariage est l'engagement de toute une vie. Léon et Alexandra, vous n'êtes pas en reste. Votre amour est subtil, continu, omniprésent dans tous vos petits gestes. Janvier et Julie sont loin d'être le duo de référence. Mais grâce à eux, je sais quoi faire pour ne pas tomber dans la décadence. Béa et son mari m'inspirent de la complicité.
C'est une béatitude d'assister à leur échange de regards et ce sourire automatisé. A-t-il des talents, chers heureux parents? Vous qui ne manquez aucune occasion de vous exprimer vos sentiments. Mais Mouna et Papcher, qu'est-ce qu'ils ne savent pas faire? Ils nous reviendraient sains et saufs si on les envoyait en guerre contre l'univers. Pour leur ressembler ainsi qu'aux suivants, je ferai volontiers des litanies. Oui, je parle bien de vous, les complémentaires Cher et Kani. S'aimer, c'est s'épauler et prendre soin quotidiennement de son nid. Je l'apprends chaque jour à travers Hassan et Mamtoni. Je pourrais encore vous citer plein de couples que j'ai en référence, comme Ibrahima et Binta auprès de qui je ne cesse d'apprendre ce qu'est le bon sens. Si aujourd'hui je me permets d'autant croire en l'amour, c'est parce que je trouve mille et une raisons dans vos différents parcours. Je me doute bien qu'il vous arrive d'avoir des désaccords, mais jamais vous ne laissez vos égos sacrifier votre île au trésor. À la bonne heure. Ta lettre d'amour, je l'imaginais un peu plus heureuse, mais ce serait mentir parce que nous deux, ça n'a jamais été fameux. Merci pour la personne que tu es et ce que de toi j'ai appris. Mais j'aurais aimé que tu sois plus présent dans ma vie. Mieux vaut tard que jamais, mais pour nous, c'est trop tard. J'ai appris à faire sans toi, j'ai moi-même encadré mes premiers pas. Ils sont chanceux ceux dont les leurs ne sont pas qu'un mirage. Tu es présent à ta façon, il m'arrive de t'apercevoir dans les parages. Je ne suis même pas sûr que tu sauras lire entre mes lignes. Tout comme durant toutes ces années, tu as ignoré chacun de mes signes. Je t'en veux, mais je n'ai pas la force de te haïr. Parce que malgré tout, je t'aime, même si à la plupart de tes missions tu as failli. Malheureusement ou heureusement, j'ai beaucoup de toi en moi. Tu devines que ça n'aurait pas été mon premier choix. J'apprécie les efforts que tu te tues à faire dernièrement. Tu te manifestes de temps à autre, histoire que je me dise que tu es présent. Je prends conscience de tout cela à sa juste valeur, mais les efforts n'ont de sens que quand ils sont faits à la bonne heure. J'y crois encore. J'y crois encore même si la vie se donne de la peine à me faire lâcher prise. J'y crois encore parce que mine de rien, ça reste le premier commandement du Christ. J'y crois encore même si rien ne présage un meilleur lendemain. J'y crois encore parce que si je me jette dans le vide, j'ose croire qu'on me saisira à la main. J'y crois encore même si vos discours sont remplis de fatalité. J'y crois encore parce que mon espoir a la même durée de vie que l'éternité. J'y crois encore même s'il faut encore faire confiance aveuglément. J'y crois encore parce que pour justifier cette folie, je ne serai pas à court d'arguments. J'y crois encore même si jusque-là les faits vous donnent raison. J'y crois encore parce que l'histoire se diversifie à chaque saison. J'y crois encore même si très souvent je frôle la baisse de foi. J'y crois encore parce qu'on documente facilement nos peines et pas assez nos joies. J'y crois encore même si notre monde manque de spontanéité. J'y crois encore parce qu'à partir de désormais, vous et moi, à tous ces mots, allons remédier. Uncertified Loverboy. Oui, j'ai fini de jouer au Dr Love et de vous faire la morale. Fini de vous bassiner avec ma vision de l'amour et de l'âme sœur idéale. Vous me trouverez assez bavard si vous parcourez mon curriculum sentimental. Célibataire est le terme qui décrit le mieux ma situation matrimoniale. Quel bon vent m'a donc soufflé que je serais un bon donneur de leçons. Je n'ai rien vécu de plus que vous et je n'ai pas de ligne directe vers Cupidon. Mais on a beaucoup de choses en commun, comme ces cicatrices de rupture. Même si on s'y prend différemment pour penser nos blessures. Et si certains de mes récits traduisent parfaitement votre réalité, permettez-vous de recevoir de l'amour parce que vous le méritez. Maintenant que j'y pense, c'est peut-être sous l'influence de la chronique des Bridgerton que je me suis fait pousser des ailes comme cette peste de Lady Whistledown. Non, en vrai, ce n'est pas pour cette raison. J'ai juste mis parce que j'aimais bien. I think it's easier to answer the question, how would your ideal significant other make you feel than how do you see your significant other? So, how would your ideal significant other make you feel? On en est à la fin de cet audiobook. Merci à toutes les personnes qui m'ont inspiré ces textes, soit à travers ce que nous avons vécu, les conversations que nous avons eues, ou les récits rapportés. Merci de m'avoir prêté vos expériences pour que je puisse compléter la mienne. La vie, contrairement à ce qu'on nous dit parfois, n'est pas un long fleuve tranquille. On y connaît des hauts et des bas et on y expérimente mille et une émotions. Bienvenue dans le séjour d'un cœur brisé et en quête de guérison. Qui je suis ne vous avancera pas à grand-chose. Seul ce que j'ai à raconter devrait susciter votre intérêt. Mais par respect des règles de bienséance, je vous offre ceci. Jerry Gwenaël Azelino. Mais on va dire gentleman pour faire court.